vamos a conocer una historia que se llama Los ronquidos del león. La autora es Liliana Cineto y dice así: en la selva, cuando llega la noche y el cielo se pone negro, negro, y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, a todos les da un poco de sueño. Entonces los elefantes enrollan su trompa. Las jirafas doblan en cuatro su largo cuello. Los monos se acomodan en las ramas. Los hipopótamos chapotean antes de cerrar los ojitos. Las serpientes se enroscan. Los avestruces meten la cabeza en un agujero. Los loros dejan de hablar y las cebras empiezan a contarse las rayas, porque todos quieren dormir. Bueno, todos no. Hay 2 o 3 bichos a los que les gusta más andar de noche porque no hace tanto calor y porque nadie los pisa. Pero últimamente en la selva nadie puede dormir. Porque justo cuando se hace de noche y el cielo se pone negro, negro y se asoma la luna redonda y plateada, se oyen unos ruidos terribles. Unos ruidos como nunca antes se habían escuchado en la selva. Unos ruidos tan fuertes que despiertan a todos. Son los ronquidos del león. Y aunque todos se tapan las orejas, aunque al león le suena en la nariz, o mejor dicho el hocico, aunque le dan tecito con miel para la garganta, aunque lo ponen boca arriba, boca abajo, de costado, el león sigue roncando como loco. Por eso, cuando llega la noche y el cielo se pone negro, negro y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, nadie puede dormir en la selva. Bueno, nadie no. Alguien duerme de lo más tranquilo. ¿Saben quién es? ¿Pueden adivinar? Sí, es el león. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. O colorín colorete, este cuento se va en un cohete.